Los va, bienvenidos a un nuevo video en mi canal. El día de hoy vamos a abrir unos paquetes que los tengo acá, que yo misma los hice, y pues vamos a tener diferentes cosas. Entonces disfruten este video, que no va a ser tan largo, pero sé que les va a gustar. Tenemos a este de árbol, YouTube, porque son de YouTube. Tenemos de Harry Potter, que es de YouTube, y también tenemos el de Hermione, como ustedes pueden ver también es de YouTube. Espero que aprecien este video. Entonces vamos a empezar con Hermione, ¿les parece? Bueno, pues vamos a empezar abriendo esto ya, y nos podemos encontrar con este Squishy. Miren. Ok, vamos a dejar esto y al final vamos a ver. Y nos encontramos con esta ficha. Como vieron, dice YouTube. Entonces va a traer Harry Potter y también YouTube. Tenemos a Kimberly Loaiza. Tenemos a uno especial que nos va a salir muchas cartas. Tenemos de Dragon, YouTube, y pues ya lo estamos abriendo aquí. Miren, podemos encontrar en este Squishy de Dragon. Miren, este está súper. Y ahora tenemos el especial, que es el de Harry Potter YouTube. Como pueden ver, tenemos esto porque los especiales pues son especiales, como acabo de decir. Y abriéndolo nos podemos encontrar con maravillosamente dos paquetes. Tenemos a Harry Potter en Squishy, miren. Y también podemos encontrar cartas de... Nos tocaron las especiales, o sea, nos tocaron unas cartas de todos, o sea, no como estos que nos salieron solo una, sino que este es especial. Entonces, como pueden ver, es un empaque donde, a ver cuáles nos tocaron. Bueno, acá nos podemos encontrar con Nando de Yolo Aventura. Como podemos ver, es Nando. También tenemos a... Creo que estoy viendo a un personaje de Yolo Aventuras. No adelanten el video y comenten cuál creen que es, y lo voy a mostrar al final. Creo que este youtuber que voy a mostrar casi todos lo conocemos, y es MrBeast. Me tocó MrBeast. Bueno, acá vamos a ir dejando cartas. Y para que sepan qué otro personaje de Yolo Aventuras tenemos, es a Panda. Bueno, ya con todas las cartitas que nos tocaron, que están acá, vamos a guardarlas. Y tenemos, como pueden observar, tenemos la bolsita de Hermione, que traía este super Squishy. También podemos encontrar la de Harry Potter, que está un poco rota, pero trae a su Squishy especial. Bien. Bueno, acá les vamos a ir dejando estos Squishies. Y tenemos también el de Dragon, que nos salió en el paquete de Dragon, que está acá, miren. Pues ya encontramos todo y las cartas. Miren, acá encontramos con todas las cartas. Y para que ustedes vean qué les parece si estos Squishies los rifo, denle a la manita arriba
y suscríbanse y me mandan una foto de pantalla. Y a los primeros 3 que vean que tienen la foto de pantalla, les voy a mandar los squeakies. Se me acaba de ocurrir una idea y les tengo un reto. ¿Qué les parece si cuando lleguemos a 1 millón de suscriptores vamos a hacer un cine casero en mi conjunto? Den la manita arriba y recuerden tomar la foto de que le dieron a la manita arriba y se suscribieron para ganarse esos 3 stickers y squeakies. Recuerden suscribirse y darle a la manita arriba en el mundo mágico de Paula. Chao.